Moi roztomili, wiecie co to jest baranica? Wspominacie sobie, jak Starzyk chodził z baranicą na głowie po polu? Dzisiaj wam coś o tym, o tej baranicy wyrządzę. Wszędzie tamkaj się chowało barony, robiło się z nich skóry, roztomańte ciepłe oblyczki, a i czopki, co się ich potem nosiło, jak z pola fuknął zimny luft. Od Jaworzynki po strumień, od Bielska po Ostrawę, wszędzie po chałupach na cieszyńskiej ziemi, ludzie mieli hańdowni baranice powieszane na rechlach, lebo wciepane do odmaryje, bo w zimie bez nich nie lza było wyleźć do pola. Bo przeca panikierzy jeszcze pamiętają, że kiedyś zimy były inaksze jako terazy. Było więcej śniega, a więcej mrozu. A jeszcze co? Ludzie nie rajzowali w ciepłych autach, cugach, lebo w autobusach. Wiele razy trzeba było iść ku dziedzinie pieszo, a mrózy szczypał po gębulce. W ten czas się oblykało baranice, a choć całe lato a jesień przeleżała kańsik w truchle, to terazy gazda seń na nią dziepro wspomniał. Mój Stazik mieli dwie, a i trzy baranice. Jedną miał na każdą, kole chałupy, oto do chlewa, ku odbywaniu, a jak coś ich porobił. Drugą jak szał ku dziedzinie, ona miała jeszcze takowne dwa kąski, co by Stazika nie oziąbało po uszach, a wiązało się ich na wyrchu. No a trzecią baranicę, taką mniejszą, Staziczek mieli jak szli pomiędzy ludzi, albo bali do kościoła. Tam se chowali, tą baranicę, tą najpiękniejszą, se chowali w Maryi, a co jakiś czas ją wieszali na polu, co by ją wiatr przefukał, bo inaksze mógłby do niej wryść chroboki. To były dycki najgorsze kurowody z tymi baranicami, a ze wszystkimi oblyczkami ze skóry barona, że mógły się tam uląknąć chroboczki, a narobić szkody. Tuż co jakiś czas trzeba było baranicę przeluftować. Baranica, jak się ją miało w zocy, to mogła wydzierżyć kupa roków. Tą, co starzy gazdowie mieli na głowach, była uszyto, jeszcze kiedy im było to 30-40 roków. Baranica chroniła nie jeny przed mrozem, ale i w ten czas, kiedy fukał wiatr. Dycki się przeca prawiło, że najwięcej ciepła uciekło z człowieka przez głowę. Takowno obyczajno czopka z magazynu wydzierży oto rok, dwa, ale baranica kupa roków, a jeszcze wiele razy się stało tak, że po Starzikowi ją nosił wnuk, bo była uszyto jak się patrzy. A wszystko, co jest z barona, to grzeje. A i ta koczopka, co ją stareczka usztrykowali dzieckom. Grzeje, a i baranica, a to jak się ją chnet styczy na głowę. Zaraz was ogrzeje. A najradszy ją dycki w zimie nosili chłopi, co nie mieli zakupa włosów na głowie. Takowny łysuń baranicę nosił już na jesień, bo go po głowie nie miało co grzać, a ściepował ją dziepro na jor, jak mu słonko zaczło świecić na glace. Największa sranda była dycki w ten czas, kiedy gazda szał do sąsieka, do stodoły, po słomę, lebo po siano, a miał obleczoną baranicę. Jak eny wylazł na pole, to wyglądał jak straszok, bo wszystko się mu pochytało na czopkę z barona, tuż się z niego, a i jego włośne dziecka boły. Ale stykło, że chłop baranicę ściepał, pocapkał ją kapkę packą, a wszystko spadło na ziem. Zaś wyglądał jak człowiek. Gorszy było, kiedy się do baranicy przylepiła pajęczyna. Tą ściepać tak łahko już nie szło. Tuż wiele razy było tak, że Starziczek z nią drepsili kole chałupy, a i tydzień, bo nie wiedzieli, że ją mają na czopce. Nie było godnych świąt, nie było zimy, stromka ani wilije bez baranicy. Pospołu z gazdą wszędzie drepsiła, do lasa po drzewo, a po hebzi, do centralnioka zahajcować, a i za stodołę, kany już sąsiad czakał ze sztamperlem dobrej gorzołki. Ale baranica musiała a i kupa wystoć, gor w ten czas, kiedy gazda był nasrany. Jak się bai wadził z gaździną, a już nie wiedział co i życ, to wiele razy ciepnął baranicę na ziem, a szał do szopki. Potem jednako zaś ją pięknie wziął, a powiesił we wasz kuchni na rechli, bo przeca zaś przyjdzie zima, mróz, po uszach będzie oziąbać, a nie ma nic lepszego jako skóra z barona, co ona grzeje wszystkie głowy, synkom, gazdą, a starziczkom. Roztomili, to moi wyrządzani, nądziecie też na stronie www.gwaracieszyńska.com, a na Facebooku podziwiajcie się na Gwara Cieszyńsko Rzecz.
po naszemu. Tam to wszystko jest napisane, tam są i obrazki. Tu już pozywam was tam, co byście się na to podziwali. A ja sam myślę, że to moi drzistani potem też, jak już wszystko poczytam, to będę chciał, co byście a i wy tutaj na tym moim kanale kapkę podrzystali. Także to się jakoś ich dorządzymy, a chciałbym, co by ten kanał był, a i waszym kanałem, tak jak wam wczoraj pisał. Miejcie się pięknie.